Noj qab nyob zoo nawb tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv, cov phooj cov ywg los yog ib tsoom tub npoj ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Es zoo lub siab kawg li thiab uas hnub no kuj rov qab npaj tau lub sij hawm rov qab los mus ntsib nej sawv daws dua. Es ua ntej no kuj vam thiab cia siab ntsuj ntsoov hais tias ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus puav leej kuj noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, nyob ntse liab muag tshiab li qub thiab no nawb. Peb rov qab los mus sib ntsib hnub no, ces kuv kuj ho npaj tau ib txoj me sab sib uas dab neeg thiab kuj yuav rov qab muab coj los mus tham rau peb tau mloog ua ke. Mas nyob xws li txoj no kuj muaj lub npe hais tias Nkauj Ntsuag ua dab ua tsov luag no nawb. Es kuj yog ib txoj dab neeg uas tu tu siab thiab qub qub yav ntuj thaum ub lawm thiab, muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no. Es yog li ntawd cia peb ho los mus mloog nyob rau txoj no thiab seb thaum pib mus txog lub sij hawm thaum xaus, seb nws muaj lub ntsiab lus yuav tham txog dab tsi thiab qhia txog dab tsi rau peb thiab no nawb. Ces tseem nyob rau ntau lub xyoo yav ntuj nram qab ntawd lawm thiab kuj txawm muaj ob niam txiv nyob rau hauv ib lub zos. Lub sij hawm thaum ntawd nkawd nyuam qhuav muaj li ob tug me nyuam xwb. Tus hlob ces yog ib tug ntxhais lub npe hu ua Iab no. Lub sij hawm thaum ntawd ntshe twb muaj hnub nyoog thaj tsam li hais tias 5 lub xyoos ntawd lawm nawb. Ho hais txog ntawm tus yau los kuj yog ib tug me nyuam ntxhais me thiab, hnub nyoog thaj tsam li hais tias 1 lub xyoos ntawd xwb. Ces nyob rau lub xyoo ntawd no ces tus leej niam thiab tus leej txiv no nkawd kuj txawm mus ib daim teb nyob rau puag nram qab zos lawm, uas lawv kuj muab hu tias chaw qis lawm no na. Ces muaj tej thaum yog hais tias nkawd mus pw liaj pw teb lawm no ces tseem muab tus ntxhais ntawd tso nyob rau puag pem zos. Nws ho tau pub qaib pub npua tej thiab lub sij hawm thaum tsaus ntuj ces kuj mus thov neeg zej zog tuaj mus pab ua luag pw nyob rau hauv tsev xwb. Ces txawm nyob los mus muaj ib zaug thiab lub caij thaum ntawd tab tom tav ntua li hais tias lub caij cov nplej txib nkaus hauv caug tej ntawd ntag. Ces tus leej niam thiab tus leej txiv nkawd kuj txawm mus pw rau puag nram teb coj tus ntxhais me mus. Ces txawm mus pw nyob rau puag nram teb dob nplej no na. Nkawd twb txawm ho mus dob dob nplej tau thaj tsam li hais tias ob hnub rau peb hnub ntawd ces nyob los mus muaj ib zaug lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj ntawd no ces tus leej txiv txawm uas nqa rab nyuag phom thiab. Ces nws txawm nkag mus rau puag tom ntug teb txhawm rau qhov mus zov nas ncuav nas txheeb thiab seb ho puas laib li cas. Ces thaum ntawd tshuav tus leej niam thiab tus me ntxhais me nkawd nyob rau hauv tsev. Lub sij hawm tsaus ntuj zuag ces tus leej txiv twb tsis tau los. Ces ua ciav tus leej niam txawm pom nyob rau puag tim roob lub nyuag roob nyob tsis deb ntawm nkawd thaj teb ntawd. Ces ua ciav txawm pom cig no na. Txawm pom cuag li leej twg rauv khi lub cub tawg mas loj zus loj zus loj zus ces loj loj txij nkaus cov ntsis ntoo ntag. Ces rov qab ploj zus ploj zus ploj zus rau hauv lawm no na. Mas txoj kev uas cig li no, no mas tej laus lawv yeej hais tias yog nyiaj cig no. Ces nws saib ces qhov ntawd mas tsis yog hais tias neeg tuaj mus yos hav zoov es tuaj mus rauv taws lawm lauj. Tej zaum zoo li tej laus hais tias nyiaj cig nyiaj cig no ntag. Ces nws kuj txawm saib zoo zoo thaj chaw thiab cim zoo zoo thaj chaw ntawd cia. Ces nyob rau ib chim zoj ntawd tus leej txiv rov qab los txog no ces tus leej niam txawm hais rau tus leej txiv tias, Ub, koj txiv, puas tas koj mus tua nas koj tsis tau los ntawd wb pom dab tsi cig rau puag tim roob tim tuaj. Mas raws li saib ntawd mas ntshe yog li tej laus hais tias nyiaj cig no ntag. Rau qhov tias thaum ntej ces zoo nkaus li tus nplaim teeb me me xwb, tiam sis mas nyob rau ib chim zoj ntawd no ces loj zus loj zus loj zus ces yeej txij nkaus ib nta ntoo txij nkaus tej ntsis ntoo ntawd. Ces yeej cig vam vus ib pliag zoj ces mam rov qab ntshau zus ntshau zus ntshau zus rov qab ploj rau hauv av lawm tiag. Tus leej txiv txawm hais rau tus leej niam ntawd tias, Koj niam, koj tsis saib zoo nyob tsam li tias yog ntswg liab tej xwb pob. Ces tus leej niam txawm hais rau uas tus leej txiv ntawd tias, Koj txiv, kuv saib mas ntxim tsis yog na. Raws li tej laus piav thiab ib txwm hais mas yog cov ntawd, mas cab sab niab cuag taws tsau rau ub rau no. Tiam sis mas qhov ntawd no ces ciaj nyob rau tib qho cuag li lub cub tawg xwb. Mas kuv xav tias tej zaum yuav yog nyiaj cig xwb ntag. Tus leej txiv kuj txawm tau hais rau uas tus leej niam ntawd tias kav liam los mas, ces wb ho nyob nyob saib thiab seb ho puas cig li cas ntxiv lawm. Es yog cig no los mam li saib thiab seb puas ntxim yuav yog nyiaj cig no nawb. Ces nkawd twb txawm ua ua teb los mus tau thaj tsam li tias ob hnub tom qab thiab. Ces ua ciav hmo ntawd tus leej txiv tsis mus tua nas lawm os, ces rov qab cig dua no na. Thaum ntej tus leej niam no ces nws ua mov mus zawv txhuv nyob rau sab nraud, ces ua ciav rov qab pom cig dua lauj. Ces nws kuj txawm hu ceev ceev tus leej txiv tias koj txiv, koj sim tuaj mus saib seb qhov ntawd yog lub cub tawg xwb los yog hais tias yog cig li qhov wb hais ntawd tiag. Tus leej txiv thiaj li ceev nrooj tuaj mus saib kiag ces ub, zoo nkaus li yog ib lub cub tawg xwb ntag. Tiam sis mas nyob rau ib pliag zoj ntawd ces loj zus loj zus loj zus ces zoo nkaus li tus nplaim teeb xwb tiam sis mas loj zus loj zus li na. Ces yeej txij nkaus cov ntoo loj tej me nta ntoo ntawd ho cov ntoo me ces yeej txij nkaus ntsis ntoo ntag. Ces ub, tus leej txiv thiaj li tias ub, koj niam, ntshe yog li koj hais tiag pob, tej ntawd mas ntshe yuav tsis yog ntswg liab na. Cig li no no mas kuj tsis ntxim yog leej twg mus rauv taws loj tag npaum li no thiab, mas ntshe tej zaum yog nyiag cig xwb ntag no na. Ces nkawd ob leeg kuj txawm cim qhov chaw ntawd zoo zoo cia. Tus leej niam thiaj li tau hais rau tus leej txiv tias koj txiv, yog li ntawd muaj sij hawm ces wb kuj mus khawb los pob. Tiam sis mas tus leej txiv kuj txawm tau hais rau tus leej niam ntawd hais tias kav liam los mas, rau qhov tias wb ho ua teb tsis tau tag thiab no ces wb ceev ceev nrob cov nplej no kom tag tso, kom tsis txhob muaj dab tsi khuam tes khuam taw lawm, wb mam li mus khawb thiab seb ho puas ntsib li cas no na. Ces nkawd kuj txawm dob cov nyuag nplej ntawd los mus tau thaj tsam li tias tsib rau hnub ntxiv, ces txawm muab daim teb ntawd khee dob tag nrho. Ces nkawd ob leeg ntawd txawm xav hais tias cia sim mus khawb thiab seb puas ntsib li cas, tej zaum yog yus hmoov zoo es ntuj pub ntag no na. Tiam sis mas lub sij hawm thaum ntawd tus leej txiv txawm tau hais rau tus leej niam ntawd tias koj niam, wb ob leeg khawb xwb ntshe nyob tsam li tias khawb ho tsis pom sab sab li no ces, cia wb mus hais kwv tij nrog wb khawb thiab no na. Tiam sis mas cov kwv tij no ces kuj coob coob ob peb leeg thiab. Ces tus leej niam txawm hais rau tus leej txiv ntawd tias ab koj txiv, yog tias yuav mus nrhiav kwv nrhiav tij tuaj mus nrog wb khawb no ntshe kuv xav hais tias kwv tij coob coob thiab, ces cia wb mus hais dab laug tuaj mus nrog wb khawb xwb los mas, rau qhov tias dab laug ces ib leeg xwb. Es thaum khawb tau lawm tau me tau ntau thiaj li pom qab sib faib. Ho yog tias hu cov kwv cov tij ces coob coob ob peb tug, koj hu ib tug xwb tsis hu ib tug ces nyob tsam li tias sib tu siab. Tus leej txiv kuj txawm tias ua li ntawd los ua li ntawd los mas. Ces nkawd kuj rov qab los mus rau pem tsev no, ces thiaj li mus hais tus dab laug. Tus dab laug mas kuj nyob thaj tsam li ib tav su kev thiab na. Mus txog thiaj li mus hais tus dab laug tias ub dab laug, wb pom cig zoo li ntawd koj xav thiab seb puas ntxim yog nyiaj cig. Yog koj los kuj xav li wb thiab no ces peb sim mus khawb thiab seb puas yuav ntsib los tsis ntsib no na. Tus dab laug txawm tias ab, yog tias neb hais li ko no ces yawm yij, kuv xav tias yog neb pom tseeb tseeb li ko lawm no mas yuav tsum yog nyiaj cig xwb. Yog li ntawd ces cia peb mus khawb thiab seb puas ntsib li cas no na. Ces lawv kuj rov qab npaj ceev nrooj tuaj mus txog ntua rau pem tom tus yawm yij los yog tus leej niam thiab tus leej txiv ntawd tsev. Kaj ntug tag kis xwb lawv ceev nrooj rov qab los mus rau pem nram teb, kuj tseem tseg tus me ntxhais iab ntawd nyob rau pem tsev dua xwb thiab. Ces lawv peb leeg txawm mus txog ntua rau lub roob ntawd mus saib tsuag tsuag thaj chaw. Tus leej txiv los yog tus yawm yij no thiaj li tias dab laug na, raws li qhov wb saib ntawd no ces yog nyob rau koog ntoo siab siab tsawv no ntag, nyob nram hav zog me me no xwb, ces tej zaum yog qhov no lawm ntag no na. Ces nyob rau qhov ntawd no ces kuj txawm muaj ob peb lub nyuag pob zeb loj thiab. Tus dab laug thiaj li tau hais rau tus yawm yij tias yawm yij, tej zaum yuav yog qhov chaw no lawm, rau qhov tias pem toj nram hav ces tsis muaj pob zeb, ho qhov no no ces thiaj li muaj ob peb lub pob zeb loj loj no xwb. Ces tej zaum muaj neeg muab zais no los yuav tsum yog zais rau tej qab pob zeb no lawm xwb na. Ces cia peb sim khawb ncig cov pob zeb no thiab seb puas pom li cas no. Ces lawv kuj txawm khawb ncig cov pob zeb no los mus tau thaj tsam li peb hnub nkaus. Ces nyob rau hnub thib peb ntawd no ces lawv khawb txog rau pem toj ces kuj txawm mus pom ib hub nyiaj pem kiag ntag no na. Ces lawv sawv daws kuj zoo siab heev lauj, tau ib hub nyiaj tiam sis mas kuj tsis loj luaj twg, tiam sis mas kom me me kuj tsis me lawm thiab. Ces lawv sawv daws zoo siab tshaj plaws thiaj li tias, Ub, tej zaum lub ntuj pom yus txoj kev txom nyem, es lub ntuj pab yus ntag no na. Ces lub sij hawm thaum uas lawv khawb tau cov nyiaj no no ces tus yawm yij los yog uas leej niam thiab leej txiv ntawd twb hais rau uas tus dab laug na hais tias, Dab laug, tej zaum tsuas muaj hub no xwb os, rau qhov tias tsim nyog lawv muab tso no mas yuav tsum yog muab tso ua ke xwb. Ces peb twb khawb ncig ncig lub nyuag pob zeb no yuav tag lawm no ces ntsib qhov no ces tej zaum yog qhov no lawm xwb. Tus dab laug kuj txawm tias, Ab, tej zaum uas tseem tshuav thiab, yawm yij, li cas los siab ntev peb khawb tiag tiag cov pob zeb no ib ncig ob ncig no kom tas seb puas pom li cas. Yog ho tsis pom li cas lawm lauj no los mam li mus tsev no na. Ces nyob rau hnub thib peb ntawd yuav tsaus ntuj no ces tus dab laug ntawd txawm hais rau uas tus yawm yij nkawd hais tias, Neb ua hmo noj no na, es zoo nkaus li mob mob kuv duav thiab khawb cov nyuag av no tau ob peb hnub no sab sab li ces kuv mus nrhiav thiab seb puas muaj tshuaj li cas, es kuv mus nrhiav ib qho tshuaj coj los mus rhaub haus kom tsis txhob mob mob duav tso. Ces tus dab laug ntawd kuj txawm mus lob tshuaj lawm no na. Ces nkawd ob niam txiv ntawd txawm ua hmo noj nyob rau ntawm qhov chaw pw ntawd xwb thiab. Nyob rau ib chim zoj tus dab laug los txog no ces lawv sawv daws kuj txawm noj hmo tsuag tsuag tag nrho. Ces tus dab laug kuj txawm mus txiav tau ob lub raj xyoob coj los mus rhaub cov nyuag tshuaj ntawd. Ces cov tshuaj no no mas tsis yog tias tshuaj zoo mob duav. Tus dab laug no xav tau lub tswv yim phem, rau qhov tias thaum pom nyiaj pom txiaj lawm ces ub, lub ntsej muag dub, los yog tias kwv tij nkauj muam ces yeej tsis khuv xim li lawm ntag, tsuav tau thooj nyiaj tsuav tau hub nyiaj ntawd xwb. Ces nws kuj txawm mus khawb tau ib co hauv paus kuab tawg hnyuv coj los mus rhaub no na. Ces tus yawm yij thiab tus muam no mas sab sab ces pw ua ntej lawm. Ces noj hmo tas ntawd no ces tus dab laug pheej txawm los mus rhaub cov nyuag tshuaj ntawd. Ces nws rhaub tau ces nws tsis haus os, nws txawm muab cia rau nram qab cub, ces nws kuj los mus pw lawm xwb thiab. Ces kaj ntug tag kis no ces tus dab laug txawm hais rau tus yawm yij hais tias, Ub, yawm yij, muam neb puas mob ib ce na? Yog mob ib ce no haus kuv cov tshuaj ntawd me. Nag hmo kuv sab sab tas zog twb pw yuav luag tsis tau, tiam sis mas kuv rhaub haus tag ces hnub no ces kuv ib ce kaj lug, ho ib ce ces sib kha lawm xwb tiag. Tus yawm yij los yog tus leej txiv ntawd txawm tias, Ab, puas yog na dab laug? Yog li ntawd muab ib qho rau kuv haus soj. Ces tus yawm yij txawm tsawv nkaus coj los mus haus kiag li ob peb pas no na. Ces nws kuj txawm hais rau nws tus poj niam ntawd tias, Koj niam, koj puas mob ib ce na? Yog mob ib ce ces haus dab laug cov tshuaj no rau kom zoo. Tus poj niam los kuj tias, Ub, sab kawg, mob ib ce kawg thiab. Txawm cev loo rau tus poj niam ntawd haus li ob pas peb pas thiab. Ces haus tag nrho ntawd no ces lawv sawv daws kuj rov qab los mus ua tshais noj xwb no na. Ua ciav lawv ua tshais tsuag tsuag twb tsis tau noj, ces tus leej txiv txawm hais rau tus leej niam ntawd tias, Ab, koj niam, tsis yog kuv yuav mob taub hau los ua cas kuv qhov muag daj daj tas zog li. Tus leej niam los kuj txawm hais rau tus leej txiv tias, Koj txiv, kuv los kuj ib yam nkaus thiab los mas. Ua cas zoo nkaus li kuv qhov muag daj daj tsis tshua pom kev thiab zoo nkaus li ntuj teb kiv pes lees xwb. Ces tus dab laug txawm tau hais rau tus muam thiab tus yawm yij ntawd tias, Ub, tsis nco qab hais neb lawm os. Cov tshuaj no no mas haus tag mas yeej muaj ntsis nkees thiab muaj ntsis kiv taub hau na. Kuv tsis nco qab qhia rau neb lawm hais tias ib chim zoj tsaus ntuj es mam li haus. Nag hmo kuv haus ces yeej kiv li no thiab, tiam sis mas kuv ho pw lawm ces ho tsaug zog lawm. Tus dab laug kuj rov qab hais ntxiv rau nkawd hais tias, Yog kiv kiv taub hau li neb lawm no ces Muab qhov mov ko coj los mus rau tsuag tsuag rau peb noj tso es neb kav tsij pw, pw ib pliag zoj tsaug zog hnov lo ces zoo lawm no na. Ces tus yawm yij thiab tus muam nkawd kuj txawm muab kiag qhov mov ntawd coj los mus rau tsuag tsuag rau lawv noj, ces zoo nkaus li tias nkawd twb noj tsis tshua taus lawm. Ces noj tsuag tsuag tag nrho no ces tus yawm yij thiab tus muam nkawd txawm rov qab los mus pw lawm. Ho tus dab laug ces ua txuj rov qab mus khawb lub nyuag pob zeb pem, nphij nphij nphooj nphooj rau qhov txhia chaw. Ib pliag zoj nws mam mam nyas saib ces ub, ob niam txiv ntawd ces nti puj poog rau ub rau no lawm lauj. Koj los tsis nco qab kuv, kuv los tsis nco qab koj lawm lauj. Ces nws paub hais tias ob niam txiv no ces yuav tsum tuag xwb ntag, yog tias haus cov hauv paus kuab taw hnyuv no lawm. Lub sij hawm thaum ntawd nws yeej ntshai tshaj plaws nkaus li thiab, tiam sis mas li luag hais, neeg siab phem mas tawv tshaj pob zeb tiag tiag li. Nws yeej nyob rawv qhov ntawd saib thiab seb tus muam thiab tus yawm yij no puas tuag tiag tiag. Yog hais tias tuag lawm no mas nws mam li mus tsev, ho yog tsis tuag no ces nws yuav los ntxiv xwb ntag no na. Ces nws kuj txawm saib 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 ces ub, los mus tau ib tav su kiag ntawd ces tus muam thiab tus yawm yij tuag kiag lawm lauj. Ces thaum no tshuav tus me ntxhais me me aiv li ib lub xyoos ntawd ces quaj quaj tas zog li lawm thiab. Ces nws thiaj li muab txhov coj los mus haus cov tshuaj ntawd kiag thiab ntag no na. Haus tag ntawd nyob rau ib chim zoj ces tus me nyuam me ces nws nti fab fo lawm lauj. Ces nws paub hais tias tus me nyuam me no ces tej zaum tsis kav ib pliag xwb, ces yeej yuav lawv leej niam thiab leej txiv ntawd qab li lawm ntag. Nyob rau ib chim zoj thaj tsam li hais tias ob peb moos lub hnub twb qaij nroos ntawd lawm, ces nws mam li nqa kiag hub nyiaj ntawd ceev ceev khiav los mus tsev thiab nws muab nws tej ntsej muag tej, pleev tej qab hluav ncaig tej mas dub ncwb nciab. Nws txawm nqa kiag hub nyiaj ntawd coj los mus zais kiag rau puag tom ncauj ke yuav mus rau puag tom nws lub zos. Ces nws thiaj li ceev nrooj los mus rau puag tom cov kwv tij, thiaj los mus hais rau lawv tias, Ub, cov yawm yij lauj, peb mus khawb nyiaj zaum no ces hmoov tsis zoo li na. Ces ntshe tej zaum peb mus khawb tau ntswg liab lawm. Ces ntswg liab muab tus muam thiab tus yawm yij tom nyob rau nrad tuag tas na, lawv peb niam tub txiv tub ntawd ces tuag tag lawm na. Ho kuv ces pleev qab hluav ncaig, pleev qab lauj kaub ntsej muag dub ncwb nciab no ces kuv khiav los lawm. Ces kuv tsis paub li hais tias xyov yuav ciaj los yuav tuag li. Yog nej muaj khaub hlab liab muaj dab tsi no ces thov pab lauj, thov pab khi rau kuv thiab lauj no na. Ces lawv sawv daws kuj txawm ntaus tej nyuag kauj tooj kauj hlau coj los mus rau nws coj nplawg ntia, khi khaub hlab liab rau tes rau taw, coj tej me sawv nqeeb tej mas nplawg ntia ntag na. Ces tus leej niam thiab tus leej txiv no cov kwv tij thiaj li hais tias, Yog li ntawd dab laug, es koj tus yawm yij nej ho mus khawb qhov twg thiab ua li cas peb tsis paub li? Txawm tias, Ub, mus khawb rau puag nram nkawd daim teb, puag nrad nkawd pom ces nkawd tuaj mus hais kuv, ces peb mus khawb tau peb hnub no ces nkawd zoo li ntawd lawm na. Ces lawv thiaj li sib npaj zom zaws tias, Yog li ntawd lawm ces muab koj pleev li no tag lawm ces koj rov qab coj peb kev mus coj kom tau nkawd rov qab los mus tsev na. Ces lawv rov qab mus txog ces twb tsaus ntuj ib chim zoj ces ub, tus leej niam thiab tus leej txiv nrog rau tus me nyuam ces lawv twb tuag tag pw pawg lug ntawm tej txaj chaw ntawd. Ces thaum no ces ub, lawv twb tsis zoo quaj li, lawv cia li tsawv nkaus kwv tsuag tsuag muab kiag ntaub coj los mus puav ces kwv tsuag tsuag rov qab los mus tsev xwb. Ces ub, los mus txog ntua tsev ces hais txog ntawm tus me ntxhais iab ces quaj luag lawm. Los mus saib kiag rau leej niam los cas leej niam qi muag nti, saib kiag rau leej txiv los cas leej txiv qi muag nti. Yuav quaj yuav hu npaum li cas los cas leej niam yuav tsis cev sab tes los mus plhws taub hau. Los mus puag nkaus leej txiv pw nthi rau lub xub ntiag los cas leej txiv es tsis tsa lub qhov muag los mus ntsia tus me ntxhais, tsis muab sab tes coj los mus plhws taub hau lawm. Los mus saib kiag rau tus me ntxhais yau los ua ciav pw tib tug qi muag nti ntxim hlub ntxiag. Ces nws ces tu siab tas ib sim neej lauj, los mus quaj npaum li cas los ua ciav leej niam leej txiv nrog rau tus niam hluas lawv cia li tsis sawv los li lawm. Es yog hais tias lawv ncaim mus li no lawm es nws lub neej yog ua li cas? Ces tus me ntxhais Iab uas muaj hnub nyoog thaj tsam li 5 lub xyoos no ces nws yeej quaj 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 ib ce caus yaum tag, tes taw ces nkhaus tag caus yaum tag li na. Ces lawv tsis pub quaj lawm, lawv thiaj li muab coj mus zaws. Thaum no ces tsis pom qab yuav ua li cas li lauj, lawv cia li muab coj los mus ua dab ua qhua. Ces nyob rau hmo ntawd kaj ntug tag kis no ces tus dab laug thiaj li hais rau lawv hais tias, Ub, peb tsis tsim txiaj, peb mus ua li no. Ces ua li no na, tus muam thiab tus yawm yij nkawd tsis zoo li no lawm no ces kuv rov qab mus tsev es mus hais cov dab laug thiab sawv daws, thiab kuv tuaj yeev muab ob tug nyuj coj los mus pab rau nkawd. Es thov nej tsis txhob ua plaub ua ntug rau kuv lauj, tsis yog hais tias yuav txhob txwv, twb yog peb tsis tsim txiaj peb mus khawb tej ntawd thiaj li mus nphav raug luag. Es xyov ua cas ho raug rau nkawd xwb ho tsis raug rau kuv ces thov nej na, es tsis txhob ua plaub ua ntug rau kuv, es kuv mam li pab ob tug nyuj tuaj mus rau nkawd no na. Ces cov kwv cov tij ntawd los lawv kuj tsis paub li thiab, lawv kuj xav tias tej zaum yuav yog li tus dab laug hais xwb. Ces tus dab laug ceev nrooj los mus txog ntua rau puag tom qhov nws zais nws lub hub nyiaj ntawd. Txawm los nqa kiag hub nyiaj ntawd ceev nrooj mus faus kiag rau hauv qab txag ces ntxhi kiag yau yau rau uas tus leej niam tias ua li no li no na, nyiaj ces tau li no tiam sis mas tau muab nkawd los li ntawd lawm ces pab ob tug nyuj rau nkawd. Ces tsis txhob tham tsis txhob ntaus nrov rau leej twg kiag li nawb. Tus leej niam los kuj kaw lus tuag nthi tsis pub leej twg hnov. Ces txawm hais kwv hais tij ces ub txawm cab kiag ob tug nyuj tuaj mus rau tus muam thiab tus yawm yij ua nkawd ob lub ntees. Dhau qhov ntawd los mus thiab twb muab lawv ua dab ua qhua coj mus zais tag nrho. Ces thaum no tus me ntxhais Iab ces quaj quaj tas zog li na. Ua cas tib pliag ntshis xwb es tsis pom leej niam leej txiv, tsis pom tus me ntxhais yau tus me niam hluas ntawd lawm. Es cas lub vaj lub tsev yuav nyob nqha nrig ncig kiag txog qab vaj tsib taug los ua cas kaj nrig, nkag kiag txog rau hauv tsev los ua cas tsis hnov leej niam leej txiv lub suab nthe li lawm. Ces tus me ntxhais ces quaj li quaj xwb lauj, tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Ces thaum no tus dab laug thiab cov kwv cov tij ntawd lawv thiaj li sib tham hais tias yuav ua li cas. Nej ho mus khawb li no, txoj hmoov tsis muaj nkawd ho tau ploj mus lawm. Es tam sim no tshuav tus me ntxhais no lawm xwb, nej yuav ua li cas, yuav muab rau leej twg no na? Ces tus dab laug thiaj li teb rau lawv tias ua li no los mas, kawg txoj hmoo tsis muaj peb sawv daws mus, tiam sis mas ho raug rau nkawd ho tsis raug rau kuv no ces, hais txog ntawm nkawd tus ntxhais ces kuv mam li coj mus tu na. Phem thiab zoo los yog kuv tus muam li roj ntsha, ces nyaj kuv yuav hlub li kuv tej me tub me nyuam thiab es nej tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai. Ho yog nej ho xav hais tias yog nej ho tu tau no los cia rau nej lawm, kuv tsis pom qab yuav hais li cas na. Cov kwv cov tij lawv thiaj li muab sib sab laj tag ces tus twg los tus me nyuam kuj coob kuj ntau. Ces lawv thiaj li hais tias qhov teeb meem no yog dab laug thiab nkawd ua xwb, thiaj li tau ua rau uas tus kwv thiab tus niam ntxawm tau ploj li no mus lawm. Ces yog dab laug hais li ntawd no ces muab tus me ntxhais ntawd tso nrog dab laug mus, tej zaum dab laug yuav hlub tau thiab no na. Ces thaum no tus dab laug thiaj li tau coj tus me ntxhais no rov qab los mus rau puag tom tus dab laug lub zos. Tus me ntxhais no nws kuj xav hais tias tej zaum dab laug kuj yuav hlub nws thiab. Tiam sis mas ua ciav nyob rau lub sij hawm tus dab laug coj tus me ntxhais los mus txog rau puag tom zos, ces tus dab laug lub siab lim liam hiam tshaj plaws nkaus yeej tsis hlub tus ntxhais li thiab. Muaj qee zaum ces tus dab laug no nws twb xav los hais tias ces nws muab tus ntxhais no ntxhua kiag thiab kom tus me ntxhais no lawv kiag tus muam thiab tus yawm yij lawv qab. Tiam sis mas thaum no nws kuj ho muab xav xav, yog muab ntxhua lawm nyob tsam li hais tias tej neej tej tsav tej kwv tej tij tuaj mus noog qab tog hauv xov, ces tsam teeb meem tsis paus tsis ntsis ces lawv paub hais tias qhov uas tus muam thiab tus yawm yij tuag ntawd yog vim nws. Ces thaum no nws thiaj li ua tsis tau tes li cas rau uas tus ntxhais no li no na. Ces nws tsuas yog hais tias muab tus ntxhais no yuam ua qhev rau ub rau no mus liaj mus teb, Hnub nyoog nyuam qhuav muaj 5 lub xyoos xwb, los yeej muab tus ntxhais no yuam mus ua liaj ua teb txij tog txij peg los txog ntua tsev xwb los yuam tus ntxhais no cheb vaj cheb tsev mus kwv dej pub qaib pub npua mas yeej tsis tau so li no na. Muaj tej thaum twb noj hmo tag lawm, los tus dab laug no yeej muab tus ntxhais Iab no yuam los mus tsuav zaub npua. Los yog muaj tej thaum mas yeej cia tus me ntxhais no zov tej me lauj kaub qhauv, mas yeej hau tej me yiag qhauv mas loj loj luag tej tes cov yias tawg tsheb ntawd. Mas tej niag yiag ntawd mas yeej zov txog tsheej tag hmo nkaus mam li tau pw. Nyuam qhuav pw zoj qaib qua laws xwb no mas twb tsa tus me ntxhais Iab no sawv los mus kwv dej lawm na. Lub sij hawm thaum ntawd ces Iab khwv khwv tshaj plaws nkaus yeej tsis tau so li. Yog muaj tej thaum nws sab sab thiab nkees nkees, dab laug hais nws tseem thov dab laug tias dab laug sab sab li cia kuv so ib pliag, ces tus dab laug yeej xuas nplawm rau nws li ntag no. Ces yeej ua rau Iab tu tu siab thiab nco nco Iab niam Iab txiv tshaj plaws nkaus, tiam sis mas ua tsis tau tes li cas. Ces Iab tsuas lam ua lub neej nrog dab laug lawv lam nyob li ntawd los mus tau thaj tsam li hais tias tsib rau lub xyoo tom qab ntawd. Lub sij hawm thaum ntawd ces Iab twb muaj hnub nyoog thaj tsam li hais tias 11 mus rau 12 lub xyoos zaj ntawd lawm thiab lauj. Ces lub sij hawm thaum no ces tus dab laug no txawm tau hais rau Iab hais tias, koj twb loj lawm thiab no ces ua li no na, tej qaib tej npua nyob rau pem zej pem zos no los tuag tuag aws, nyuj twm los coob coob thiab no ces koj mus pw nyob rau puag nram teb na. Koj mus pw nyob rau puag nram teb saib qaib saib npua saib nyuj saib twm, es tej qaib tej npua pem zej pem zos no no ces tej zaum yuav muab nqa mus rau puag nram teb kom tag. Thaum no Iab txawm tau hais rau uas Iab tus dab laug ntawd tias, ub dab laug, es yog nej tsis pw es kuv ib leeg xwb ntshe kuv tsis tau luag. Los Iab tus dab laug ntawd txawm hais rau Iab hais tias, Iab, Iab, yuav muaj dab tsi na? Tib tug zoo li koj xwb es tseem yuav ntshai dab ntshai tsov thiab los? Kuv xav hais tias tus zoo li koj mas ntshe dab tsov tseem yuav ntshai na, rau qhov tias Iab mas tib tug khaub khaub hlab xwb os. Ces dab laug yeej cem cem rau Iab hais tias, saib Iab yuav xoom mus nyob rau puag nram uas xa nas puag nram liaj puag nram teb, los saib Iab yuav nyiam mus nyob ua qab kev luag nyob tsis muaj vaj tsis muaj tsev, zoo nkaus li tej dev xwb no na. Thaum no Iab kuj muab xav xav tsis pom qab yuav mus tsis muaj txoj hau kev yuav tawm lawm, ces Iab thiaj li hais tias nyob los nyob. Ces nyob rau xyoo ntawd no mas lawv mus luaj ib daim teb mas deb deb zos kawg nkaus na. Nqis ntawm qab zog ntawd mus rau puag nrad ces ho tav ntawd rau puag tom roob. Ces yeej muab hais ncaj kiag hais tias yog taug kev taw xwb ces ntshe thaj tsam li hais tias 3 xuab moos nkaus mas thiaj li yuav rov qab los mus txog rau puag tom zos na. Ces yeej hla ib lub hav zoov tawm rau ib sab roob rau puag sab tod lawm. Nyob rau puag tod no mas kuj ho muaj neeg ua liaj ua teb nyuag rog nyuag dig thiab. Thiab tsis tas li ntawd xwb no los txoj kev ntawd mus rau puag tod no mas kuj muaj zej muaj zos thiab no na, tiam sis mas deb deb heev li lawm no. Ces nyob rau lub xyoo ntawd no ces tus dab laug txawm tau muab tus ntxhais no coj mus nyob rau puag tod. Mas tus dab laug no yeej tsis khuv xim li na. Nws yeej xav hais tias muab coj mus nyob rau puag tod, yog muaj dab muaj tsov ho muab tom lawm los haj yam zoo xwb. Ces peb ho los mus piav txog ntawm uas tus dab laug me ntsis thiab nws hub nyiaj nws muab nqa los mus ntawd. Hub nyiaj ntawd nws tau ua phem phem li ntawd rau tus muam thiab tus yawm yij. Ces nws xav tias tej zaum nws tau hub nyiaj ntawd los mus, ces tej zaum nws lub neej yuav sawv hlo. Tiam sis mas xyov ua li cas li thiab hub nyiaj ntawd ces yeej coj los mus siv tsis tsav nws qhov twg li no na. Nws coj mus ua lag ua luam los poob lag poob luam, coj mus yuav niam qaib txiv npua, coj los tu los niam qaib txiv npua tuag tuag tas zog li no. Yog tej nws tu hauv vaj hauv tsev ces kuj tsis luaj twg thiab tiam sis mas Yog ib yam dab tsi uas yog tias muab pob nyiaj ntawd coj mus siv coj mus yuav no ces yeej tsis tsav qhov twg li no na. Yuav niam qaib txiv npua niam nyuj txiv nees los yeej tuag li ntag no. Yog tias xuas pob nyiaj ntawd yuav ces yeej tuag li ntag. Ho yog ho muab pob nyiaj ntawd coj los mus ua lag ua luam ces yeej ua tsis tsav ib ntsug luam li ntag. Mus ua lag ua luam thaum twg los tsuas hnov tias muaj teeb meem thiab poob peev nkaus nkaus xwb. Ces txawm ua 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 ces hub nyiaj ntawd ces tag nrho ntawm tes li no na. Yeej ua tsis tau ib qho dab tsi li ntag, hub nyiaj ntawd ces cuag li yaj zuj zus yaj zuj zus mus tag li lawm. Ces tus dab laug ces lub neej yeej txom nyem li qub, yeej tsis muaj qhov twg tuaj mus li. Ces tus dab laug thiaj li npau npau taws thiaj li tau muab tus ntxhais no tuaj mus nyob rau pem tom xa nas, txhawm rau qhov yug nws tej tsiaj tej txhu thiab seb ho puas loj hlob li cas, puas vam li cas tuaj mus no. Ces tus me ntxhais iab uas yog tus me ntxhais ntsuag no, nws kuj txawm pees nyob rau lub xa nas ntawd. Ces yeej muab hais ncaj hais tias ib cag ob ncig ces hav zoov hav tsuag ces loj loj tas zog, liab cuam ces kaus zom zaws xwb. Tej me tsov tej ces muaj tej hmo ces nyooj puag tim tej roob mas suab mas nkos khuav tom qab tuaj mus xwb. Ces nws yeej ntshai ntshai tshaj plaws nkaus li na. Tiam sis mas tsis nyob los tsis tau, tsis nyob los ntshe tus dab laug yuav ntaus. Ces nws kuj lam tuaj mus nyob, nws yeej xav lawm hais tias yog muaj ib hnub twg es yog dab yog tsov ho muab nws tom lawm los kav liam, es cia nws ua ib siab lawv nws niam thiab nws txiv lawv qab lawm xwb. Ces tus nkauj ntsuag los yog iab no, nws twb nyob nyob los mus tau thaj tsam li tias 5 lub xyoos 6 lub xyoo tom qab. Ua thaum ntawd ces nws twb tiav kiag ib tug hluas nkauj lawm na. Ces iab no ces ho yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj kawg li thiab kuj zoo tau ntxim nyiam thiab. Thaum no los iab tib tug khaub khaub hlab tas zaj tas zog, niaj hnub mus thov kav tsawb de zaub nyuj zaub npua los pub nyuj pub nees. Ho dab laug thiab niam dab laug ces yeej tsis xa ib ce khaub ncaws tuaj mus rau iab hnav li. Iab ces tsuas muaj li ob ce khaub ncaws xwb, hnav ces no thaum twg ho yog qub dhau heev lawm, ces muab coj mus ntxhua ces ho hnav ib ce, ces tsuas muaj ob ce li ntawd sib hloov xwb na. Ces hnav los mus tau ob peb lub xyoo ntawd ces yeej yog ntuag ntuag tas zog, tej me hauv caug ces ntuag tag, ho lub tsho ob sab xwb pwg ces ntuag tag, ob lub luj tshib ces ntuag tag cuag li nas kaws li. Los tus dab laug thiab niam dab laug ntawd yeej tsis kam yuav ib ce khaub ncaws tshiab tuaj mus rau iab hnav. Ho thaum ntawd iab los kuj cia li tsis tau mus pom puag tom zos li lawm thiab. Rau qhov tias peb Hmoob lub sij hawm thaum ntawd no mas, lawv ua liaj ua teb ua pob kws no ces lawv tsuas yog ua txhab rau puag tom tej xa nas xwb na. Thaum twg yog tias mov tag txhuv tag lawm lauj no ces lawv mam li caij nees los yog cab nyuj cab twm tau mus thauj ib ob hnab mus noj xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces iab thiaj li tsis muaj lub hwv tsav yuav mus txog rau puag tom zos li lawm. Ces txawm ho nyob rau lub xyoo ntawd thiab kuj txawm muaj ib tug txiv xeev laus lub npe hu ua Fav Kuab. Mas tus txiv xeev laus no, no mas nyob rau ib lub zos ntuj deb kev ncua ntev. Lub sij hawm thaum ntawd no ces nws kuj tseem tshuav ib tug tub ntxawg uas tsis tau muaj poj muaj sev li. Ces tus txiv xeev laus Fav Kuab no, nws kuj txawm tau hais rau nws tus tub ntxawg thiab cov tub txib hais tias, nyob rau 20 lub xyoo dhau los mus ntawd no ces tus txiv xeev laus Fav Kuab no txiv thiab ib tug txiv xeev laus nyob rau ntuj deb kev ncua ntev puag tom ub, nkawd ob leeg tau tuaj mus sib tham thiab tau coj nkawd ob tug tub tuaj mus sib ntsib. Ces nws tus phooj ywg ces lub npe hu ua Yaj Xob no na. Ces tus txiv xeev laus Fav Kuab no thiaj li hais tias, nyob rau puag thaum ntawd tus txiv xeev laus Fav Kuab thiab uas txiv xeev laus puag tom ub tus tub lub npe hu ua Yaj Xob, mas tej zaum tam sim no ntshe nws twb sawv los mus yog ib tug txiv xeev laus lawm thiab. Mas thaum ntawd nkawd kuj tau cog lus tseg thiab kuj tau haus cawv sib zeem lawm hais tias, lwm hnub yog muaj tub muaj kiv, Ces yog tias tus txiv xeev laus Yaj Xob no mus yug tau ntxhais no ces tus txiv xeev laus Fav Kuab no yuav coj nws tus tub tuaj mus yuav. Ho yog tus txiv xeev laus Yaj Xob no yug tau tub no ces kom nws coj nws tus tub tuaj mus yuav uas txiv xeev laus Fav Kuab tus ntxhais no na. Tiam sis mas lub sij hawm dhau los mus tau 20 tawm lub xyoo no lawm ces tsis paub li hais tias tus txiv xeev laus Yaj Xob ntawd nyob li cas rau li cas lawm, nws mus tu puas muaj tub puas muaj kiv li cas no. Ces tus txiv xeev laus Fav Kuab no thiaj li tau hais rau nws tus tub ntxawg thiab cov tub txib hais tias ua li no na: Nej ib pab tub txib nrog rau koj, nej mus rau pem tom txiv xeev laus Yaj Xob lawv lub zos, mas ntuj deb kev ncua ntev na, yuav siv sij hawm thaj tsam li ib tog hli 14 rau 15 hnub, mas nej thiaj li yuav mus txog. Es nej mus nug thiab seb nws tu tau tub los tau ntxhais. Yog hais tias nws tu muaj ntxhais, yog koj nyiam no ces me tub nawb, koj coj nws tus ntxhais los mus nawb. Ho yog hais tias nws tu tsis muaj ntxhais es nws tu tau tub xwb no ces koj hais rau nws kom nws coj nws tus tub tuaj mus yuav koj tus muam na. Txawm hais li ntawd, ces thaum no txiv xeev laus Fav Kuab tus tub ntawd thiaj li tau hais rau uas txiv xeev laus tias, Kuv txiv, es ntuj deb kev ncua ntev npaum li ko, peb yuav cas pom qab mus? Ces tus leej txiv no nws kuj txawm muab ib tug mem los yog peb hu tias ib tug npiv no coj los mus sau qhia txoj hau kev rau lawv mus, hais tias nej mus lub zos no rau lub no, lub no rau lub no na, txoj kev ces mus li no rau li no. Ces tau li ob hnub tom qab ntawd no ces txiv xeev laus Fav Kuab tus tub no nrog rau thaj tsam li tsib tug tub txib, ces lawv sawv daws thiaj li tau taug kev tuaj mus no na, nqa ntaj nqa riam thiab ev mov noj ev khoom noj tuaj mus. Ces lawv kuj txawm tau taug kev raws li tus txiv xeev laus Fav Kuab no tau muab kos tseg rau lawv. Ces lawv siv lub sij hawm tuaj mus tau thaj tsam li tias yim hnub, ces lawv tej me txhuv noj tej me khoom noj ces tag nrho lawm lauj. Ces xyov ua li cas thiab nyob rau zaum ntawd ces lawv kuj txawm tuaj mus poob rau hauv hav zoov lawm thiab. Uas yog raws li saib txoj kev uas tus txiv xeev laus no tau muab kos tseg no ces nws yeej hais tias nyob rau qhov no rau qhov no ces ib ncua uas deb heev li na, ces yeej tsis muaj zej tsis muaj zos li os, mas hav zoov nuj txeeg xwb mas sawv daws yuav tau ceev faj no. Ces lawv tuaj nyob rau zaum ntawd ces cuag li tsis muaj hmoo thiab tuaj mus txog rau lub zoov no, ces lawv cov khoom noj tej me txhuv noj tag lawm lauj, kuj tsis muaj zej tsis muaj zos rau lawv yuav thiab. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li yuav tau noj tej pob tsawb, noj plawv toov laj, noj tej me nroj tsuag, txhawm rau qhov hla kom dhau lub zoov no tawm rau sab tod. Ces lawv twb yoo tshaib los mus tau thaj tsam li tias ib hnub ntau lawm no na. Uas yog nyob rau hnub ntawd lawv tuaj ces lawv tsuas noj su tag xwb ces khoom noj tag lawm. Ces twb dhau hmo ntawd los ib hmo tag kis tawm ib hnub tsaus ntuj, ces lawv mam li hla dhau lub hav zoov ntawd tuaj mus txog rau pem tom no. Lub sij hawm thaum no ces lub hnub twb qaij nroos pem tim npoo roob, ces lawv sawv daws yeej yog tias tshaib tshaib plab tshaj plaws tsis pom qab yuav ua zaj twg li lawm. Txiv xeev laus Fav Kuab tus tub ces yeej hais rau lawv tias, Ub, cov kwv cov tij lauj, kuv tshaib plab dhau heev lawm, ces kuv yeej mus tsis taus li lawm, yuav ua li cas no? Thaum no txiv xeev laus Fav Kuab tus tub ntxawg ntawd no mas twb muaj hnub nyoog thaj tsam li hais tias 18 lub xyoo lawm na. Tiam sis mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd uas yog lawv tuaj mus txog rau qhov ntawd no ces zoo nkaus li kuj yog tshav nyuj tshav twm lawm thiab. Kuj pom tej me kab nyuj kab twm hneev nyuj hneev twm ces nplawg pes ntias. Ces cov tub txib no thiaj li tau hais rau uas txiv xeev laus Fav Kuab tus tub hais tias, raws li saib qhov no no mas tej zaum li hais tias tsis deb tsis ze no xwb, ces kuj yuav muaj tshav nyuj tshav twm los tej zaum muab xav li hais tias nyaj yuav tsis deb lawm xwb no ces yuav txog Hmoob zos lawm. Ces li cas los peb sawv daws yuav tau ua tiag nyiaj ua tiag uv mus na, nyaj tsis ntev xwb ces yuav txog Hmoob zos lawm ntag. Lawv sawv daws kuj txawm tau taug kev tuaj mus. Ces yeej yog tias tuaj ib ncua thiab lub hnub twb poob qho kiag lawm, ces lawv kuj txawm tuaj mus pom ib lub xa nas no na. Ces lub xa nas ntawd ces kuj txawm yog Iab lub uas yog tus me ntxhais ntsuag no lub ntag. Lawv tuaj mus txog rau ntawd ces ub, tshaib plab dhau heev lawm, lub ntuj twb yuav pib tsaus lawm. Txiv xeev laus Fav Kuab tus tub no thiaj li tau hais rau lawv hais tias, cov kwv cov tij lauj, peb tshaib plab dhau heev lawm mus tsis tau. Ces saib lub xa nas ntawd mas ntxim li hais tias yuav muaj neeg tuaj mus pw zov tej qaib tej npua tej tsiaj tej txhu no thiab. Ces cia peb mus thov mov noj nyob rau ntawm lub xa nas ntawd tso, es peb tsau plab yuav mus li cas los mam mus na. Tam sim no ces kuv mus tsis taus li lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd lawv saib ces kuj txawm pom ib tug ntxhais mas yeej ua hauj lwm liab pes tsia rau nrad. Cov tub txib no lawv thiaj li tias ua li ntawd los mas yog li ntawd ces peb mus thov mov noj tso peb mam li mus txuas ntxiv. Lawv thiaj li ceev nrooj nqis pem txoj kev pem los mus rau nram uas Iab lawv lub xa nas. Ces tom thawj lub sij hawm thaum ntawd Iab pom kiag ces ub, ua ciav muaj tsib rau leej tib co tub hluas mas loj siab ntshua. Ces tab tom nqis zom zaws los mus rau nram Iab lub tsev no lawm. Ces Iab saib kiag ces ub, ntshe yog cov no ces yog neeg phem li lawm lauj. Xyov kuv yuav ua li cas li los kuv tib tug poj niam xwb. Iab cia li tso plhuav tej hauj lwm ntawd tseg rau ntawd ces txawm nkag plaws rau hauv tsev, muab kiag ob tug ntoo coj los mus xiab kiag lub qhov rooj, coj los mus liaj kiag lub qhov rooj, ces nws txawm mus kauv pas pw kiag lawm no na. Ces thaum uas Iab khiav nkag rau hauv tsev lawm no ces txiv xeev laus Fav Kuab tus tub thiab cov tub txib no kuj pom thiab. Ces lawv thiaj li tias ub, ntshe tej zaum peb los li no ua rau nws ceeb nws ntshai lawm los ua li cas lauj. Ces lawv ceev nrooj los mus txog ntua rau ntawm uas lub tsev xa nas ntawd no ces lawv thiaj li hu hais tias ub, thov txim thiab, es koj tus niam tij los yog koj tus ua muam los tus niam ntxawm lauj, thov koj txhob xav li cas thiab, peb tsis yog neeg phem na. Peb yog txiv xeev laus Fav Kuab nyob ntuj deb kev ncua ntev puag tom ub tuaj mus, es peb txhuv noj mov noj tag tau li ob hnub no lawm, peb tshaib tshaib plab tsis pom qab yuav mus txuas ntxiv, es muaj txoj hmoo los mus pom nej nyob rau qhov no es thov thiab lauj. Yog nej tshua txhuv tshua mov thiab no ces thov ib qho rau peb noj tso, es yog hais tias nej ho yuav nyiaj yuav txiaj li cas no los peb mam li muab rau nej lauj. Los lub sij hawm thaum ntawd ces Iab yeej ntshai ntshai tas zog, yeej xav hais tias lawv tsuas lam dag xwb, tej zaum lawv cov no ces yog neeg phem xwb xwb li ntag. Ces ua ciav lawv hais tag li ntawd lawv kuj tsis los mus tsoo qhov rooj li thiab. Lawv thiaj li txawm sib tham hais tias yuav ua li cas, zoo nkaus li puag ta saib ntawd twb ntxim yog ib tug poj niam Hmoob thiab na. Ntxim peb hu no nws yeej yuav hnov lawm, los yog hais tias tus no nws yog uas pub thawj yog Nplog xwb. Ces lawv sawv daws ntawd kuj rov qab hu ntxiv hais tias thov txim thiab os, es thov koj tiag tiag thiab lauj, peb tshaib plab dhau heev lawm, koj muaj mov ces thov ib qho rau peb noj, es koj tsis txhob ntshai tsam tias peb yuav ua phem li cas rau koj na, thov tiag tiag peb tshaib plab dhau heev lawm. Los thaum no Iab ces yeej tsis qhib qhov rooj li. Nws mloog mus mloog los nws yeej xav tias cov no ntshe tsis yog neeg phem pob, tiam sis mas nws ib leeg xwb ces nws kuj ntshai thiab. Ces cov tub txib txawm tau hais rau uas txiv xeev laus Fav Kuab tus tub hais tias yuav ua li cas, nws los tsis kam qhib thiab ces peb mus txuas ntxiv los pom. Nyaj muaj xa nas nyob rau qhov no lawm no ces nyaj tsis deb tsis ze xwb, es nyaj yuav txog zos lawm. Ces thaum no Iab kuj hnov lawv sib sib tham li ntawd, tiam sis mas nyob rau ntawm Iab lub xa nas ntawd mus rau puag tom Iab lawv zos, ces tseem yuav siv sij hawm taug kev taw mus thaj tsam li tias 3 xuab moos thiab. Ces yog cov Hmoob no yoo tshaib los mus ntev li qhov lawv hais lawm, mas ntshe mus no rau puag tod ntshe yuav sab heev li no na. Ces Iab thiaj li sawv hauv lub txaj los mus hu lawv hais tias cov tij laug, es nej yog neeg zoo los yog neeg phem, nej yog neeg los yog dab, es cas nej tuaj mus txog rau qhov no? Txiv xeev laus Fav Kuab tus tub thiab uas cov tub txib no thiaj li tias, Ub, tus muam los yog niam ntxawm niam tij lauj, peb tsis yog neeg phem li koj xav os. Peb yog txiv xeev laus Fav Kuab ntuj deb kev ncua ntev puag tom ub tus tub thiab cov tub txib. es peb yuav tuaj mus nrhiav ib tug txiv xeev laus lub npe hu ua Yaj Xob. Tiam sis mas twb yeej vim yog ntuj deb kev ncua ntev, es peb npaj mov noj txhuv noj tsis txhua, peb thiaj li xav los mus thov koj mov noj xwb os. Es yog koj tshuav txhuv tshuav mov thiab no ces thov ib qho txhuv ib qho mov rau peb noj lauj, peb twb yoo tshaib los mus tau ib tav su thiab ib hnub tsaus ntuj no lawm. Ces thaum no Iab los yog tus ntxhais ntsuag no thiaj los mus qhib plho lub qhov rooj, thiaj li hais rau lawv hais tias, yog muaj tiag li nej hais no ces nkag los mus rau hauv tsev no. Tiam sis txawm li cas los thov nej tsis txhob ua li cas rau kuv thiab, es kuv yog ib tug ntxhais ntsuag txom txom nyem xwb, es thov nej hlub kuv thiab nej tsis txhob ua li cas rau kuv nawb. Ces lawv thiaj li hais rau uas Iab hais tias, yog li ntawd tus muam, koj tsis txhob xav li cas thiab koj tsis txhob ntshai os. Es peb yog neeg dawb neeg huv xwb, peb tsis muaj lub siab lim hiam li ntawd li. Tsuav koj muaj lub siab zoo pab ua ib qho mov rau peb noj cawm peb txoj sia xwb, ces peb zoo siab heev li lawm. Ces thaum no Iab thiaj li kom lawv nkag los mus rau hauv tsev. Iab mam li los mus rauv lub cub tawg ciaj vam vus, lub sij hawm thaum ntawd ces twb tsaus ntuj zuag kiag lawm. Lawv sawv daws mam li ua tib zoo saib Iab ces Iab yog ib tug ntxhais uas khaub khaub hlab tshaj plaws. Li luag tej tej laus ib txwm hais tseg os, hnav daim daj ntxuag daim dub xwb. Ces saib zoo li txom txom nyem tshaj plaws. Ces txiv xeev laus Fav Kuab tus tub no thiaj li tau hais rau Iab hais tias, tus muam, es puas tas ntawd koj hais tias koj yog ib tug ntxhais ntsuag tuaj mus zov xa nas xwb, es koj niam thiab koj txiv ne ua li cas rau li cas tag lawm? Ces Iab tsuas muab piav rau lawv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv ces twb ncaim kuv mus puag thaum kuv muaj hnub nyoog li 5 lub xyoos lawm. Es twb yog kuv niam thiab kuv txiv lawv mus khawb nyiaj es mus khawb tau liab ntswg, es kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv ib tug niam hluas lawv thiaj li tau ncaim kuv mus tag lawm. Ces Iab kuj muab Iab lub neej coj los mus piav qhia rau lawv, yeej muab hais ncaj kiag tias tu tu lub siab kev piav kev quaj. Lub sij hawm thaum no ces txiv xeev laus Fav Kuab tus tub ntawd nws kuj hlub hlub tshua txog Iab kawg nkaus. Ces Iab ua hmo rau lawv noj tag ntawd no ces Iab thiaj li hais rau lawv hais tias, cov tij laug, es yog li ntawd nej noj hmo tag lawm nej yuav mus los yog hais tias nej yuav so? Tiam sis mas qhia rau nej os, nov rau puag tom peb zos ces tseem tshuav deb deb kawg li os. Siv sij hawm taug kev twb yuav luag yog li ib tav su kev thiab. Es yog tias nej mus no los nej mus nej, ho yog nej ho xav hais tias sab sab mus tsis taus no los nej txhob xav li cas. Es cia kuv rauv taws nyob rau sab nraud thiab muab cov lav nqeeb no coj mus pua rau nej pw nyob rau sab nraud. Es kaj ntug tag kis kuv ua tshais rau nej noj thiab npaj su rau nej tso. Nej yuav mus los mam li mus thiaj li tsis tshaib plab thiaj li tsis sab nej. Ces thaum no lawv kuj hais tias, yog koj hais li ko thiab no ces koj txhob xav li cas. Es cia hmo no peb thov nrog koj so ntawm koj lub xa nas no tso, kaj ntug tag kis peb yuav mus los peb mam li mus. Ces Iab kuj txawm tias ua li ntawd los mas. Lub sij hawm thaum no Iab kuj txawm mus rauv tau ob lub cub tawg nyob rau sab nraud, ces kuj txawm muab cov lav nqeeb coj mus pua rau sab nraud. Ces lawv sawv daws kuj txawm los mus so nyob rau sab nraud no na. Tiam sis mas lub sij hawm thaum ntawd no ces txiv xeev laus Fav Kuab tus tub ntawd nws kuj tsis tau pw thiab. Nws kuj txawm xav los mus nrog Iab tham hais tias ua li cas Iab lub neej yuav txom nyem ua luaj. Ces nws txawm los mus nrog Iab tham, thiab los mus noog Iab lub neej kom paub qhov tseeb hais tias lub paus rau lub ntsis li cas rau li cas, Iab lub neej puas txom nyem li cas rau li cas no. Ces nws nrog Iab tham ib pliag zoj ntawd ces nws saib rau Iab ces zoo nkaus li Iab kuj yog ib tug ntxhais uas hais lus zoo zoo thiab. Tsis tas li ntawd xwb no los Iab kuj yog ib tug ntxhais uas zoo tau ntxim nyiam thiab. Ces nws kuj txawm nrog Iab tham nyob rau ib chim zoj nws kuj mam li ho los mus so lawm. Kaj ntug tag kis Iab kuj txawm sawv ntxov ntxov los mus ua tshais tsuag tsuag hu lawv los mus noj, thiab ntim kiag tau li ob peb pob su ntawd rau lawv. Thaum no Iab thiaj li hais rau lawv hais tias nej yuav mus no rau puag tom peb zos mas thaj tsam li ib me nyuam tav su kev thiab. Es muab pob su no rau nej, nyob tsam li tias nej mus txog rau puag tod lawv ho mus teb tag lawm, es lawv ho tsis muaj neeg nrhiav su rau nej noj no ces nej nqa pob su no mus nawb. Lub sij hawm thaum ntawd txiv xeev laus Fav Kuab tus tub thiaj li tau hais rau Iab hais tias, Iab, koj yog ib tug muam uas siab zoo tshaj plaws li. Yog tsis yog koj ntshe twb tsis muaj leej twg yuav kam pab cawm peb txoj sia, es zoo siab tau ntsib koj nawb. Nws kuj txawm thau tsuag tsuag tau li ob peb npib nyiaj ntawd muab cev kiag rau Iab, hais tias, Iab, qhov no yog ib qho nyiaj uas muab rau koj, muab xav tias yog ib qho nuj sua plig uas qhov koj pab peb xwb os. Thaum no los Iab kuj tsis kam khaws thiab. Iab tsuas hais rau lawv hais tias, Tsis ua li cas, qhov twg yog kuv pab tau nej ces kuv pab nej xwb. Es kuj zoo siab tias kuv pab tau nej ib qho lawm no ces kuj ua rau kuv zoo zoo siab tsis txawj tag. Es tej zaum qhov nyiaj ko no ces tej zaum kuv yuav tsis khaws. Los thaum no txiv xeev laus tus tub ntawd txawm muab cev kiag rau Iab tias khaws los mas, kav tsij khaws mus. Txawm hais tias yog ib qho nyiaj me me xwb los xav hais tias yog ib qho nuj sua plig es peb muab los ntawm peb tus kheej, ua ib qho kev zoo siab pub rau koj xwb, es koj kav tsij khaws mus. Los Iab yeej tsis khaws li thiab ntag, Iab tsuas hais rau lawv hais tias, Nej tseem yuav mus ntuj deb kev ncua ntev, es kav tsij nqa mus nej thiaj li tau coj mus yuav zaub yuav mov rau nej noj. Ces lawv txawm hais li cas los Iab kuj tsis kam khaws qhov nyiaj thiab no ces txiv xeev laus Fav Kuab tus tub thiaj li tau hais rau Iab hais tias, Iab, yog li cas los koj tsis khaws no ces ua koj tsaug nawb. Es peb mus lawm, yog hais tias hnub twg peb rov qab los no ces peb mam li rov qab los mus saib koj dua. Thaum no Iab kuj txawm tias ua li ntawd los mas. Ces nyob rau zaum ntawd txiv xeev laus Fav Kuab tus tub nrog rau cov tub txib ntawd txawm taug kev mus. Lawv kuj txawm taug kev txuas ntxiv mus thaj tsam li tias plaub tsib rau hnub kev, ces mam li sib nug sib nug mam li mus txog txiv xeev laus Yaj Xob. Ces thaum no txiv xeev laus Yaj Xob los mus ua lub neej kuj tsis muaj ntxhais li. Ces txiv xeev laus Yaj Xob thiaj li tau hais rau uas txiv xeev laus Fav Kuab tus tub hais tias, Me tub nawb, koj mus tsev koj hais rau koj txiv nawb, kuv los mus ua lub neej yug tsis muaj ntxhais, tsuas yug tau ob tug tub no xwb. Ces yog hais tias koj txiv xeev laus Fav Kuab tseem muaj ntxhais no ces kom nws ua lub siab ntuj ntev nyob tos kuv nawb. Peb lub hlis tom ntej no kuv yuav coj kuv tus tub tuaj mus yuav koj txiv xeev laus Fav Kuab tus ntxhais los yog koj tus muam. Ces thaum no txiv xeev laus Fav Kuab tus tub thiab cov tub txib ntawd thiaj li tias, Ua li ntawd nawb, yog li ntawd no ces peb mus lawm. Ces qhov no na yog daim phiaj qhia kev uas kuv txiv tau muab sau rau peb tuaj. Tiam sis peb tuaj ces peb twb nco tau hauv kev lawm ces peb mus lawm. Ces qhov no yog ib daim phiaj qhia kev, es yog koj coj koj tus tub tuaj no ces tuaj raws txoj hauv kev no tuaj nawb. Hais tag li ntawd no ces lawv sawv daws kuj rov qab los mus tsev. Tiam sis mas nyob rau zaum ntawd no ces txiv xeev laus Fav Kuab tus tub no nws kuj tsis tau txiv xeev laus Yaj Xob tus ntxhais, yeeb vim yog txiv xeev laus Yaj Xob kuj tsis muaj ntxhais thiab. Ces nws thiaj li xav tias, Ab, ua li cas tsis tau pom ib tug ntxhais lub siab yuav mus zoo li uas tus me ntxhais ntsuag puag tod. Thiab tsis tas li ntawd xwb los thaum hnov nws lub neej lawm ces tu tu siab kawg nkaus. Ces ua li no ces peb mus txog rau puag tod, peb mus nrog tus ntxhais no nyob thiab mus nrog nws tham, thiab seb puas muaj qhov twg peb yuav pab tau tus ntxhais no no na. Ces lawv rov qab zaum ntawd los mus txog rau puag tom Iab tsev. Txawm los mus nrog Iab nyob nrog Iab tham thiab los mus so li ib ob hnub kev tso, es yuav mus los mam li mus txuas ntxiv. Ces nyob rau zaum ntawd lawv rov qab los mus no ces txiv xeev laus Fav Kuab tus tub txawm yuav tau ob cev khaub ncaws, txhawm rau qhov hais tias yuav muab nqa coj los mus rau Iab no na. Ces lub sij hawm thaum lawv rov qab los mus txog rau puag tom Iab lub xa nas, ces txiv xeev laus Fav Kuab tus tub no thiaj li tau muab ob cev khaub ncaws ntawd rau Iab hais tias, Iab, hnub ntawd koj tau pab cawm peb lawm, ces tsis muaj dab tsi yuav muab rau koj, es peb mus los no no ces yuav tau ob cev khaub ncaws no coj los mus rau koj xwb, es koj sim muab sim thiab seb ho puas haum koj li cas. Thaum no Iab los kuj tsis kam txais li thiab, tiam sis mas txiv xeev laus Fav Kuab tus tub txawm hais rau Iab hais tias, Iab, es kav tsij txais, kav tsij hloov koj cev ko thiab, koj cev ko khaub khaub hlab lawm. Es koj txhob xav li cas, xav tias qhov no ces yog ib qho nuj sua plig peb muab rau koj xwb, es koj sim muab sim thiab seb puas haum koj li cas. Lub sij hawm thaum no Iab thiaj li mus ntxuav tes ntxuav taw tsuag tsuag, ntxuav mus tsuag tsuag, ces nws kuj txawm muab kiag cev khaub ncaws ntawd coj mus hloov kiag hauv tsev tawm plaws tuaj mus. Ua li cas Iab yuav yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tau ntxim nyiam ua luaj li. Ces txawm ua rau txiv xeev laus Fav Kuab tus tub no cia li nyiag nyiam Iab li lawm lauj. Nws saib mus saib los, ua li cas Iab yuav mus zoo nkauj tau ntxim nyiam ua luaj li. Ces nws thiaj li tau hais rau ua pab tub txib ntawd hais tias tej zaum peb nrog Iab nyob li ob peb hnub tso, kom peb tsis txhob sab sab tso, yuav mus li cas los peb mam mus. Ces lawv sawv daws txawm nrog Iab nyob zov Iab cov nyuj cov twm thiab nrog Iab ua liaj ua teb. Txiv xeev laus Fav Kuab tus tub txawm tau nrog Iab tham, ces txawm ua rau nws txaus siab rau Iab, nws thiaj li tau hais rau Iab hais tias Iab, koj puas yuav xav li cas thiab yog koj tsis xav li cas, es cia kuv coj koj mus nrog kuv nyob, kuv tsis xav pub koj nyob ib lub neej uas txom txom nyem, tsis xav pub koj nyob ib lub neej raug luag tej saib tsis taus, raug luag tej tsim txom zoo li no, es kuv coj koj mus nrog kuv nyob no koj puas yuav kam mus? Iab thiaj li tau hais rau uas txiv xeev laus Fav Kuab tus tub. Txiv xeev laus Fav Kuab tus tub lub npe no mas hu ua Soob no na. Ces Iab thiaj li tau hais rau Soob hais tias Soob, koj tsis txhob hais li ko. Tus neeg zoo li kuv no xwb tsis tsim nyog yuav mus nrog koj nyob, thiab kav liam kuv twb nyob lub neej los mus tau ntau lub xyoo no lawm, es koj xav hais tias lawv tsis tsim txom kuv los kuv xav hais tias kuv twb nyob swm lawm ces kav liam. Tiam sis mas lub sij hawm thaum ntawd ces Soob txawm tau hais rau Iab hais tias Iab, yeej yog li koj hais los mas, tej zaum koj ib txwm nyob lub neej li no ces koj twb swm lawm. Tiam sis mas hais txog ntawm kuv no ces txij li thaum kuv pom koj, es kuv twb nyiam nyiam koj lawm. Es kuv xav tias rov qab zaum no ces kuv yuav coj kom tau koj mus nrog kuv nyob xwb. Ces lawv txawm sib tham sib tham, txawm sib taij tau li ob hnub tom qab ntxiv thiab. Ces txiv xeev laus Fav Kuab tus tub uas yog Soob no thiaj li hais rau Iab hais tias Iab, koj tsis txhob xav ntau, koj cia li nrog kuv mus kiag lawm xwb. Kuv yeej tsis xav pub koj nyob ib lub neej uas txom txom nyem li no, tsis xav pub koj nyob ib lub neej uas raug luag tej saib tsis taus. Kheev lav hais tias koj yog ib tug tub, ces tej zaum tej niag hauj lwm no ces yuav tsis luaj twg. Tiam sis mas koj yog ib tug ntxhais xwb yuav muab koj xa tuaj mus nyob deb tag npaum li no, ces kuv lub siab yeej tsis kheev li na, koj cia li nrog kuv mus xwb. Ces lawv kuj txawm sib yuav tau li ob hnub peb hnub ntawd no ces Nkauj Iab los yog Iab thiaj li ua ib siab los mus yuav txiv xeev laus Fav Kuab tus tub no. Ces lawv cia li txawm taug kev los mus li lawm nawb. Twb tau li ob peb hnub tom qab ntawd tus dab laug thiab niam dab laug mam li tuaj txog. Ces ua li cas qaib npua ces quaj ntshoo nrooj xwb. Mam li los mus saib lub qhov cub ces lub qhov cub twb nphob tsus lawm. Ua ciav cas pom nws ob cev khaub ncaws khaub khaub hlab nyob ntawm txaj ntawd xwb, ces cas tsis pom nws tus kheej lawm no na. Ces hais txog ntawm dab laug thiab niam dab laug lawv yeej tsis paub li, tseem xav tias ub ntshe tej zaum niag maum dev no mus tuag los mus ua dab ua tsov lawm lauj, muab khaub ncaws hle cia qhov no xwb, ces tsis pom no lawm ces ntshe yog dab tsov los muab coj lawm no na. Ces suav txij li thaum Iab tau sawv kev mus yuav txiv xeev laus Fav Kuab tus tub Soob no lawm, ces txij li ntawd los mus, ces ub ua ciav txawm muaj ob tug tsov ces los mus tom tom tus dab laug no cov nyuj heev li no na. Ces tom heev tiag tiag li lauj. Nyob rau puag thaum Iab tseem zov lawv cov nyuj cov twm cov qaib cov npua no ces yeej tsis muaj ib tug tsov ib tug plis yuav los mus tom li ntag. Tiam sis mas suav txij ntua li thaum Iab tau ncaim mus lawm, es lawv tsis paub, lawv xav tias Iab tuag. Ces tsov los mus tom nyuj heev npaum li no, no ces ua rau lawv ntshai hais tias tej zaum yog tsov los mus coj Iab los yog Iab mus ua tsov lawm, es thiaj li rov qab los mus tom nkawd cov nyuj npaum li ntawd no na. Ces ub thaum no ces tus dab laug thiab tus niam dab laug ntawd txawm nrhiav txiv qeej txiv nruas lauj, txawm nrhiav txiv taw kev ces muab Iab tso plig no na, kom Iab tsis txhob ua tsov los mus tom cov nyuj. Tiam sis mas ob tug tsov ntawd no ces tseem yog Iab niam thiab Iab txiv ntag, rau qhov hais tias Iab niam thiab Iab txiv yeej chim chim rau tus dab laug, rau qhov tus dab laug tau muab nkawd lom tuag li ntawd. thiab tseem muab nkawd tus ntxhais coj los mus yuam ua qhev. Ces nkawd chim chim tshaj plaws twb xav yuav los mus muab nkawd cov tsiaj toj. Tiam sis yog los mus muab tej nyuj tej twm tod no ces tab tom yuav ua teeb meem rau nkawd tus ntxhais xwb. Ces suav txij li hnub Iab tau ncaim mus lawm, ces leej niam thiab leej txiv thiaj li tau ua tsov los mus tom tus dab laug cov nyuj. Ces ua ciav tus dab laug twb muab Iab tso plig tag, los cas ob tug tsov ntawd txawm los mus tom cov nyuj ntawd heev npaum li qub li thiab. Ces ua tsis tau tes li cas li lauj. Ces tus dab laug no thiaj li muab nws cov nyuj cov twm thiab cov qaib cov npua rov qab ev coj los mus rau pem tom tsev tag. Ces ua ciav nws muab nws cov nyuj cov twm ntawd cab los mus thiab ev tej qaib tej npua ntawd tag los mus rau pem tom zos. Ces ob tug tsov no txawm los mus yuj tus dab laug li no na. Txawm los mus yuj tus dab laug, los mus tshoj tus dab laug txhawm rau qhov tias cab tus dab laug mus ntag. Ces txawm ua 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 ces tus dab laug no txawm pib vwm zuj zus pib vwm zuj zus. Ces thaum no tus dab laug vwm vwm nws yuav tuag lawm tiag tiag. Ces nws thiaj li tau qhia 110 tsav tag nrho rau poj niam tub se neeg zej zog hais tias qhov uas tus muam thiab tus yawm yij tuag ntawd ces twb tsis yog ntswg liab muab, tsuas yog nws muab tshuaj los xwb. Twb yog nws lub siab lim hiav, nws pom nyiaj nws ntshaw nyiaj, es thiaj li tau muab tus muam thiab tus yawm yij txov mus tag lawm, es thiaj li tau ua rau nws npam nws khaum, muab hub nyiaj ntawd coj los mus siv ua lag ua luam los thiaj ua tsis tau, nws lub neej thiaj li tsis sawv qhov twg tuaj. Ces hnub no ces yog tus muam thiab tus yawm yij nkawd los mus coj nws lawm no na. Ces nws yeej vwm vwm, yeej hais ib kuag yog ib kuag tsis yog, tiam sis mas lawv yeej hnov tau li ntawd. Dhau qhov ntawd mus thiab no ces tus dab laug thiaj li tau tso lawv tseg lawm no. Ces peb ho rov qab los mus tham txog ntawm uas txiv xeev laus Fav Kuab tus tub thiab Iab nkawd. Nkawd twb mus ua nkawd lub neej sib sib hlub. Iab twb mus tau ib lub neej uas zoo zoo twb tsis txom nyem, tau mus nyob noj qab haus huv tau thaj tsam li ob lub xyoos ntuj. Ces Iab thiaj li tau hais rau Iab tus txiv hais tias, Koj txiv, kuv twb nrog koj los mus tau ntev ntev ob lub xyoos no lawm, es ntshe dab laug thiab niam dab laug lawv twb tsis paub hais tias xyov kuv mus rau qhov twg, es wb twb los mus ua lub neej tau ib tug me tub li no lawm no ces, cia koj coj ib co tub txib thiab es peb rov qab mus rau pem tom kuv tus dab laug thiab niam dab laug lawv thiab seb lawv nyob li cas lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, los mus saib kuv cov txiv hlob txiv ntxawm lawv thiab seb lawv ua neej nyob li cas lawm no na. Ces thaum ntawd lawv thiaj li npaj nyuj npaj nees, lawv thiaj li rov qab tau tuaj rau pem tom tus dab laug lawv lub zos no. Ces thaum tuaj txog ces lawv twb tsis paub hais tias Iab yog leej twg los yog tus ntawd yog Iab li lawm os. Lawv sawv daws yeej xav lawm hais tias Iab ces twb tuag mus lawm. Tiam sis mas ua li cas lub sij hawm thaum tuaj txog Iab tuaj mus piav tag rau lawv, ces lawv mam paub hais tias tus me ntxhais ntsuag ntawd ces twb mus ua lub neej, twb mus yog txiv xeev laus ib tug me nyab lawm. Ces thaum no cov neeg zej zog mam li muab piav qhia rau Iab hais tias, Me ntxhais, koj ncaim mus lawm, ces teeb meem tshwm sim rau koj tus niam dab laug thiab dab laug lawv ces li no rau li no nawb. Ces txawm muab piav tag 110 tsav hais txog tej tsov los mus tom nyuj thiab tsov los mus yuj los mus muab tus dab laug tos, es tus dab laug tau qhia 110 tsav tag. Ces thaum no ua rau Iab chim chim siab tshaj plaws, Iab thiaj li mam paub tseeb hais tias tau Iab niam thiab Iab txiv ho tau tuag mus lawm, los twb yeej vim yog tus dab laug siab phem no muab nkawd los lawm xwb sav. Ces Iab chim chim siab tshaj plaws, Iab tsuas hais rau lawv hais tias, Kav liam os, leej twg siab phem ces leej twg ris xwb, es kev npam kev khaum twb raws cuag lawm ces kav liam tsis ua li cas. Tus niam dab laug mas los mus quaj quaj los mus thov thov Iab tas zaj tas zog hais tias thov txim thiab, es koj niag dab laug siab phem ntawd tau ua li ntawd rau koj niam koj txiv tag, es kuv yeej tsis paub li os. Lub sij hawm thaum nws yuav tuag es nws mam li qhia li ntawd rau peb xwb es kuv twb tsis paub li. Los thaum no Iab hais tias li cas los kav liam os, es tam sim no kuv twb mus pib kuv lub neej lawm ces kav liam tsis ua li cas. Dhau qhov ntawd thiab lawv kuj rov qab mus saib uas Iab lawv cov txiv hlob txiv ntxawm. Ces thaum no cov txiv hlob txiv ntxawm lawv pom hais tias Iab twb mus tau ib lub neej uas zoo zoo, mus yog txiv xeev laus Fav Kuab ib tug nyab lawm. Ces lawv kuj zoo zoo siab tas zog, lawv thiaj li tau hais rau Iab tias me ntxhais zoo siab heev. Yav tag dhau los mus ntawd hnov hais tias koj raug dab laug thiab niam dab laug lawv tsim tsim txom, es peb hlub hlub koj kawg twb xav yuav tuaj mus tos koj rov qab los mus nrog peb nyob, los koj yog ib tug khaub ntxhais xwb, es koj tus dab laug twb coj koj mus lawm ces peb thiaj li tsis pom qab yuav tuaj mus tos koj li cas. Yog koj yog ib tug tub cag ces peb twb tos koj lawm ntxov lawm. Tiam sis mas zoo siab heev os, uas hnub no koj mus tau ib lub neej zoo zoo li no lawm ces peb sawv daws nrog koj zoo siab lawm no na. Ces los mus saib cov txiv hlob txiv ntxawm ntawd tag ces lawv sawv daws thiaj li tau mus quaj quaj rau puag tim Iab niam thiab Iab txiv nrog rau tus niam hluas ntawm lawv lub ntxa. Iab thiaj li hais rau lawv hais tias ua li cas nej tsis qhia rau kuv? Es nej twb paub hais tias dab laug siab phem tag npaum li ntawd, es cas nej tsis los muab dab ntub npau suav rau kuv, es kom kuv tsis txhob nrog lawv nyob thiab? Nej puas paub tias kuv mus nrog lawv nyob tau kaum tawm lub xyoo, ces mus ua lawv qhev tau kaum tawm lub xyoo xwb, es cas nej yeej tsis los muab ib qho dab ntub npau suav qhia rau kuv li? Ces Iab yeej mus quaj quaj tas zog. Ces dhau qhov ntawd los mus thiab ces Iab thiaj li rov qab los mus nrog Iab tus txiv uas yog Soob, uas yog txiv xeev laus Fav Kuab tus tub no pib lub neej. Ces nkawd txawm los mus ua lub neej nyob muaj nyiaj nplua nuj, nyob muaj koob muaj npe los mus lawm. Es yog li ntawd txoj me sab sij huam dab neeg hnub no, ces kuv muab piav coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuj vam thiab cia siab hais tias yuav muaj ntau lub ntsiab lus qhia rau peb tsoom tub npoj ntxhais hluas, los qhia rau peb tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus thiab. Es yog li ntawd los txog rau qhov no ces zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau tshaj plaws rau sawv daws, uas sawv daws kuj rov qab los mus koom nrog kuv mloog sab sij huam dab neeg. Txawm tias los mus piav nyob rau tshooj tshiab no xwb los sawv daws kuj rov rawv kuv kawg nkaus. Es qhov no yog ib qho uas zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus nawb. Tsuas thov foom ib lo lus zoo pub rau sawv daws kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es khwv nyiaj los kom muaj nyiaj, khwv kub los kom muaj kub xwb. Mus txog laj fab los kom hmab txhob dawm tes, mus txog thoob fab los kom hmab txhob dawm taw. Es kom mus khwv txog laj fab los kom nyiaj txiag los puv npab, mus khwv txog thoob fab los kom nyiaj txiag los puv duav. Es kom txhua leej txhua tus tau txhua tsav txhua yav raws li sawv daws lub siab xav lub siab ntshaw xwb no nawb. Es yog li ntawd hnub no peb los mus sib ntsib li no xwb es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj dab neeg es sawv daws nyob zoo txhua leej txhua tus.